few moments later. Woi. Wah, gua nggak mau main sini, banyak gua nih. Ngapain lu, Ben?